Znači, skrušen. Ponižinđa pe, pokorni pes. Odova dive dikhol so odova. O Allah subhanahu ve teala phenela leske: O, tu mo rob, vallahi, pošukar ine ko odova momenti so inana skrušeno, nego odola 60 berš so kerđan ibadet. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ma bajakere tu mo phral, se haram, vallahi. Ponižin tu zato phral. O, ponižin. Amen muslimanja valjani te ova tepiko, subhanallah. Tepiko. So svako gazini, a? Amen na džukarena te ova. Ne gazini amen, inšallah. Ali inšallah te ova ko Allah subhanahu ve teala ispravno, ja Rabbi, ja Rabbi. Vallahi, phralalen. Džanen, phralalen, so, alhamdulillah, o Allah subhanahu ve teala anđa amen ki džamija, Allaheski volja, alhamdulillah. Valjani te ove ponosno, alhamdulillah, vallahi. Šaj anđa o Allah te mukhol tut akana ko kafane, te pile. A kobor, kobor manuša mare phralja, lesko anav Muhammed, Ibrahim, Ismail, e šiša na vas, zalo bar bešo. Kobor manuša. Kobor amare phenja keren zinaluko. A lengo anav Esma, lengo anav Hatidža, Ajša, Merjema. Kobor? But, phralalen. Ama o Allah nagradinđa tut, phen elhamdulillah, so Allah ceninđa ma, vallahi. Phen elhamdulillah, so Allah ceninđa ma. Ali on, phralalen, ako so na vakeren, ali lenge vile vakeren: O mo phral, tu so dža ki džamija. O mo phral, tu so verine ko Allah. O mo phral, tu so na kere harami. Ava spasin. Ava spasin man. Si me džakerav tut. O Belgijanco na ovol nikad te spasinol. O Italijanco nikad na ovol te spasinol. O Nemco nikad na ovol te spasinol. Ko te spasinol? Tu. Tu so ave ki džamija. Nikad. Ker dava fi sabilillah. Vallahi, muslimanisko dilo i čisto. Samo harica i melalo, kote leske haramlja. Jekh lafi te vakerel leske, vallahi, lesko dilo cidol. Cidol pe, hem ov i spremno te avel ki džamija, subhanallah. Spremno te avel ki džamija. Ali doleske mo phral, vallahi, tu inan borči. Tu inan borči te dža ko to phral. Te čhalav leske ko udar. Hajde, bujrum ki džamija. Vakerel leske jekh ajeti, jekh hadisi. Pa inšallah te mangla o Allah subhanahu ve teala, ka anol le ki džamija. Vallahi, phralalen, but amen na sikirina amen averese. Ali vallahi, vallahi sikirina amen. Soske amen sikirina amen? Ha, kao ma sikirinum 1000 dinari plata. A samo Allah 1200. Odova sikirina amen. A dive bikinđum duj, trin drame, a valjanđum 10. A čhile mange sa ko parking. Akava amen sikirina amen dunjalukoske buća. Sikirin tu mo phral kobor Kur'ani avdive čitinđa. Kobor. Ili pa hič na čitinđa. Ili pa nane tut Kur'ani hič khere, subhanallah. Hič, muslimani, te na ovel le Kur'ani khere, katastrofa. Pa dži koj sine, samo za izgled, a koj vitrina, šukari, mašallah. Ili pa pherđol odova Kur'ani. Vallahi, kava borči ando Allah subhanahu ve teala. So na čitini. Pa dži ko pheno, vallahi, me darav te čitinav. Darav te dolav. Mo phral, tu valjani te darav so na dolele. Subhanallah. Kaske bičhaldo dova? Tuke mange. Ako na dolav, tu koga dolav? Valjani te na darav te dolav, nego te darav so na dolav. Valjani, inšallah, te kera buti. Subhanallah, Allaheske, subhanahu ve teala. Ka pučav, phralalen, soske na amen te uopšte. Soske alam ki dunja. Šaj dža Allah te kerol amen sa životinje. Ili pale životinjen sa te kerol manuša. Ali na, o Allah talima kerđa sa te phena. Manuša si len po hako, o životinje si len po hako. Pa vallahi, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel: Ko kerol ibadeti Allaheske subhanahu ve teala. Sar so kerđa o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, znači ki suna e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ov ka ovel, phenel, pošukar nego melačen. Subhanallah, pošukar jekh manuš te ovel nego melačen. To je nemoguće. Ama soske? Soske o melačen nane len polne organi. Amen o manuša isi amen, manuša isi amen polne organi, so ingarena amen ko haram. E, ako amen, inšallah, ova šukar muslimanja, amen ka ova pošukar nego melačen. Pa jekh manuš so na kerel ibadeti Allaheske subhanahu ve teala. So phenel Allah subhanahu ve teala? On ka aven na sar životinja. Grdže nego životinja. O manuš čhivol pes te ovel belača, o manuš čhivol pes te ovel život. Subhanallah. Inšallah, o Allah ka del amen jekh džandipe, ja Rabbi. Inšallah, Allah subhanahu ve teala ka del amen ki iman, ja Rabbil alemin. Te kera ibadeti Allaheskere subhanahu ve teala, phralalen. Vallahi, tumen mislinen, jekhe lafija našti čhiva e manuše ko pravo drumo. Vaker, mo phral, tu na inan odova so čhive manuše ko pravo drumo. O Allah inan odova. Tu inšallah sebepi. Mora čhivol to sebepi. Vaker. Allah, Allah. Ine jekh, phralalen, jekh slučaj. Istinski slučaj. Phral, gele ki arapski phuv, disave radnikja, prekalo 200 radnikja roden javra arapski phuv te keren buti. Avionija dži gele dži ko aerodrom. Kana gele ko aerodrom, avela ko gazda, phenela: Ej, koto 200 džene, me 100 dženen samo lav, 100 dženen na. Katastrofa. Okola 100 džene holande, sikirime. Mora len avion odma te irin, phenela, mora te džaken celi rat, te isajsi avion. Posmine te sikirin. Avela jekh. Hajde, be phral, hajde, be muslimanja, oja, bre, oja, hajde ki džemija, na, be, sa džamija, bre. Dikh amen, sa odova drumo kerđam, phral, na lela manuš te kera buti. Hajde, bre, mo phral, ki džamija. Koto 100 džene, ale 10 džene. Gele ki džamija, o hodža kerel dersi. Džanen savo dersi? Koto šarti. Savo phral dersi? Sar fali. Ako. Kana gele, sare dinđam, sare jenge po jekh ilmihali. Bismillah, bismillah, bismillah. Gele. Avion, sar gele. Palo 10 berš, o hodža džal ko džardis, kotar ale on. Džal te posetini o džardis. Kana džal? Na, kana džal? Akava akana jekh koto klaso od 10 džene. Phenela leske: O šejh, o šejh. Dali inan tu? Akava i lupe. Koj na me tu? Phenela: Na pendžare ma tu? Phenela: Na, vala, na pendžarav. A džane, phenela, me inum jekh koto odola 10 džene. Džane so ale o radnikja te keren buti. Pa amen bešljam, phenela, ki stanica, pa vikinđam amen jekh, phenela, aljam ki džamija. Šunđam to dersi, vakerđam ko to abdesti, ko to namaz. Phenela, vallahi, me inuma ko namaz. Elhamdulillah, phenela, vallahi. Tu hijan sebepi so sikavđan ma sala abdesti, avdive, phenela, me inum hodža em si ma džamija. So bre? Phenela, na samo me. Okola 10 džene, sare tane hodžalarja em sar 10 džamije sine, subhanallah. A ko hine sebepi, phralalen? Okova so gelo ki stanica, phenela, hajde ki džamija. Hajde ki džamija. Alo ki džamija, subhanallah. O sebepi tu, mo phral. Dža ki stanica, gdje fi sabilillah. Odote isi razna. Ali ma te kere harami, subhanallah. Ki stanica isi but harami. Ama vikin te phral, inšallah. Vikin te phral, phen, hajde mo phral ki džamija. Hajde ki džamija. Pa vallahi, billahi. Možda ov sebepi ka ovel so tu ka dža ko dženeti. Možda ov sebepi ka ovel so tu ka dža ko dženeti. So tu vikinđan. Sa odola sebepi ov so sine. Inšallah, sar tuke ko konto džan, inšallah. Akava i mangibe. Akava i mangibe. Valjani te manga jekh avere. Inšallah te manga, sam ja te pale jekh vakera, ka završina. Hine jekh, phenela, rešinđum te kera buti, te dav plata 10 hodžalarenge. O hodža na trebela te kera buti. O hodža valjani ki džamija te ovel. Pandž namazja, hem te sikavel amen. Me ka kera lenge buti. Ali ma te la primer plata, akate lenge, plata ki poslaj. E hodžas, 200 lea. Kerela ka buti dive rate, dola hodženge pare. Dola lenge pare. Akana alo vreme te hal maro, hal maro, kana na kobir. So has bre, o čaravi? Pa kamo suha, o. Sar be suha, pa na nema. Sa so kera me, džane tu, da bre čaravi. Teško štuke, teško. Tu has suha, o čaravi. A o hodža sa pe ki khanja hal. Vallahi billahi, o hodža sa pe ki khanja hal. Subhanallah, phenela. Čače, vallahi billahi. No, vallahi billahi. Na ka dal više 200 lea. Ola ka na ka dal 300 lea. Soske bre? Pa na džanđum o hodža so si le ćefi pe ki khanja. Amaro hodža o beri si le ćefi te hal sukar. Vallahi. Zamislin, amare hodže te keren džuhaj. So bi kera amen lenge, subhanallah. Amen valjani te manga amen, subhanallah. Tu de Allaheske, na de manušeske. Pa de, o Allah subhanahu ve teala ka pomožini tut, ja Rabbi alamin. Ka molin Allahe subhanahu ve teala te bičhalol berećeti, rahmeti, ja Rabbi alamin. Ka molin Allahe subhanahu ve teala te bičhalol bi sloga kate, ja Rabbi alamin. O mangipe, ja Rabbi alamin. Či te ova ki jekh safi, ja Rabbi alamin. Amare mileti te ovel ki jekh safi, ja Rabbi alamin. Hem, inšallah, kana ka ula, ka ula sare ko dženeti, ja Rabbi alamin. A phralalen, ka vakerav tumenge samo jekh. U slučaj te gelen ko dženeti, ama na ka dikhen dute, pa molin Allahe subhanahu ve teala. Phen, ja Allah, jekh dive o Faruk alo ki Belgija. Vakerđa amenge tikno dersi. Pa sebepi odoleske čhile ko dženeti, ja Rabbi. Molin Allahe, inšallah, Rabbi alamin, sare te ova ko dženeti, ja Rabbi. Subhanallah ve bihamdi, ve ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Džezakallahu hajr. Inšallah, ka nagradini. Olese derse, olese pa derse, uvek nešto interesantno da sa zanimljivo. Inšallah, ka nagradini. Kana amaro hodža, inšallah, te ćeri dersi, dži spremini pe večera pali. Pa posle palo, pali večera, amen, inšallah, pale ka bešaj si pana but phrala kate ka vaćeren dersi, pa jaja, ćere phrala ka dža pe jaja. Ka čitini pe Kur'an, inšallah, ka družina amen. Dži sabah.